Бэйэҕин билиһиннэр, кимҥиний, туоххунуй, хантан дьаҕаный, манна ким аатыттан кэллиҥ? Үтүө күнүнэн. Мин Уйбаан Уйгуров диэммин төрөөбүт дойдум Үөһээ Бүлүү Боотулуута. Билигин бу Хаҥалас улууһугар Покровскайга олоробун, үлэлиибин. Бу иннинэ бу аҕыйах кэмҥэ дылы Хаҥалас хаһыакка корреспонденынан үлэлээбитим. Россия суруналыыстарын союһун чилиэнэбин. Уонна ити Хаҥаласка олорор кэммэр Хаҥалас телестудиятыгар эмиэ редакторынан үлэлиибитим. Билигин кэмҥэ уопсастыбаннай үлэм мин Покровскай куорат аҕаларын сүбэтин салайабын үһүс сылын. Бу манна кэлиим Иван Михайлович Яковлев аатынан Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын төрөппүтүн быһыытынан саха тылыгар долгуйар киһи буоларын быһыытынан ити бэйэм кэккэ санаалардаах буоламмын делегатынан талыллан бу үлэҕэ кытта сылдьабын. Бастакы ыйытым маннык отой судургу. Саха тылын туруга билигин хайдах дии саныыгын? Саха тылын туруга мөлтөх диэхпин. Мөлтөх диибин. Тоҕо диэххэ бу сотовый телефон, гаджет үйэтигэр уонна сүрүн биһи кыһалҕабыт отто бу төрөппүт дьиэ кэргэн иһигэр сахалыы хаҥарбаттарыттан уонна нуучча эрэ тыла баар буоллаҕына биһи оҕолорбут үөрэхтээх айдыылаах буолуохтара диэн санааттан оҕолорун саха кылааһар биэрбэттэрин түмүгэр игин ити турук мөлтөх диэн этэбит. Ол соторутаатаахпытын манна Сахабыт сиригэр бу уон улууһу ылан көрбүттэр этэ. Онно саха кылааһыгар быйылгы 2021 сүүрбэкки үөрэх дьылыгар Туох сүүрбэккэ бырыһыан төрөппүт бэйэтин оҕотун саха кылааһар биэрбит этэ. Онтон алтан алта бу саха тыллаах төрөппүттэр оҕолорун нуучча тылыгар нуучча тыллаах кылааска биэрбит. Ити отой мөлтөх. Холобур бу саха киһитэ саха баарын тухары сахалыы толкуйдуур, сахалыы хаҥырар, сахалыы үлэлиир-хамсыыр. Билигин оҕо төһө даҕаны биһи инники кэскиллэрбитигэр, оҕолорбутугар билигин саха тылын быыһаабатахпытына туттар тылбытын, өйбүтүн-санаабытын иҥэрбэтэхпитинэ, инникитин биһиги оҕолорбутун кэскиллэрин сарбыйыахпытын сөп диэбит. Бу кыһалҕаны салайааччылар, саха тылын учууталлара, суруналыыстар өйүүбүт, өйдүүбүт диэххэ, онтон көннөрү киһи орто улуус олохтооҕо эн санааҕар бу саха тылын үөрэтиини уонна сахалыы иитиини Туох дии саныырый, хайдах сыһыаннааҕый? Итини ити этэн аһарбытым курдук холору ити оҕолоруттан көрөллөр, сорохтор бу олох хайдыыта балысхана түргэн эбэт. Итини биһи хаалан халыахпыт диэн курдук. Сорох дьоннор дьэ киһи хомуйуох курдук бу саха тыла туохха наадалааҕый? Эстэн эрэр тыл дииллэриттэн мин аты уордайабын диэххэ сөп. Биһиги хайдах да ханнык да сиргэ сылдьыбыппыт иһин биһиги сахабыт. Олор бу ыраастын дьоло хаҥырар, омуктуу хаҥырар. Ол гынан бу киһи бэйэтин төрөөбүт төрүт тыла хаҥарбат буоллаҕына, кинини сэнии көрүөхтэрэ. Кини киһи быһыытынан да ылыныахтара суоҕа. Бу саха киһитэ бэйэтин тылын билиэхтээх омук быһыытынан. Омук быһыытынан. Онтон бу орто орто саха киһитэ орто киһитэ туох диэн диэн маннык үксүлэрэ саха тылын хайдах эһэҥэрбэт балаһыанньалара баар, туруктара баар дии саныыбын. Тоҕо диэххэ дьиэти этээһэбит балаһыанньаларба үөскээн. Дьиҥ покрус кэм туһунан эттэхпинэ, бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу промышленнай уруйан киинэ элбэх омук буккуһаан кыттыһан олорор сирдэригэр кэлиҥҥи кэмҥэ сахалар элбээбиттэриттэн сахалыы тыл баар буолан эрэр диэн дьоннор бэлиэтииллэр. Мин итиннэ бэйэм даҕаны ыйытыктары оҥоро сылдьыбытым. Хахылы хаҥырар уонна бу урут туттубат тылларбытын туттар буолар эрэбит диэн этэллэр. Номнуо диэн кэрэх диэн тылы тыллары ити чэрчитинэн диэн тыллары олус туттар буолан эрэллэр. Онон хахабыт тыла кэскилээх диэн этибит. Манна биллэн турар өссө этиэххэ наада төрөппүт. Дьиэ иһигэр сахалыы кэпсэтии эйгэтэ өрүү баар буолуон наада. Онно биһиэхэ билигин төрөппүттэргэ оҕону ийэ-аҕа диэнтэн саҕалаан ииттэхтэринэ, ииттэхпитинэ киһи тылбыт кырдьаҕас баай тылбыт сүтүө суоҕа. Саха тылын учууталларын сииһигэр кэлэн олорбут быһыытынан маннык ыйытыы. Нэһилиэккэ саха тылын учуутала онно миэстэтэ хайдаҕый? Кини тугу гыныан сөбүй? Саха тылын учууталлара Билин ТФГ диэннэр чаастар кыччаат этилэр. Саха тылын учуутала патриот буолан наада, дойдунаах буолан наада миэстэтигэр. Ол эбэтэр кини бу билиҥҥи интернет үйэтигэр киниэхэ көмө-сүбэ буолар. мадьаллар бааллар. Ону туһанан кини бэйэтигэр эйгэтин олохтуур бу хамнастаах үлэтин таһынан саха хака буоларын туһугар бэйэтин этиилэрин, ньымаларын киллэрэн араас тэрээһиннэри ыытан Ото тутталлара да буолуо, оннуктары тэринэллэрэ да буолуо. Это үчүгэй кэпсээтилэр делегаттар бэйэлэрин үлэлэрин опыттарын атастастылар. Итинэн көрдөххө биһиги наһаа оннук эстиби быстыбыт буолан эрэбит диир хана ити Владимир Семенович Паскичин этэн аһарбытын курдук биһи өссө хайдан иһэбит диэбитэ эмиэ олохтоох курдук. Ити курдук. Сөп, ыйытыларбар хойдообукка улахан махтал.